Үтүө күнүнэн Тэтим Сахараадьытын истээччилэрэ, күөх экраны көрөөччүлэр, бу чааска Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Микрофоҥҥа Мария Свинобоева, режиссердар Николай Слепцов Айдын уонна Мария Новгородова үлэлииллэр. Аам-даам тымныылаах ахсынньы ыйбыт саҕаланна, онон дьэ бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ, онтон дьэ тымныыбытын баттаһа бу нэдиэлэҕэ Дьокуускай куоракка тымныы полюһунан аатырар Өймөкөөн улууһа 105 сылыгар анаммыт суолталаах тэрээһиннэр саҕаланнылар. Биһиэхэ бүгүн студияҕа Өймөкөөн улууһуттан Өймөкөөн нэһилиэгиттэн Дуораан эр дьон ансаамбыла ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ято биир-биир билсиһинэттим. Эһигини дьэ Филипп Васильевич Захаров ансамбл салайааччыта буолар Тымныы оройо култуура дьиэтин специалиһа. Семен Семенович Сивцев култуура управлениетын специалиһа буолар. Иван Старков, Айар Старков Тымныы оройо диэн култуура дьиэтин филиалын заведующая уонна Ньургун Гермогенов. Тымныы оройо култуура дьиэтин звукорежиссера буолар. Ыалдьыттарым үтүө күнүнэн өссө төгүл биирдэ, дьоттон ыраах Өймөкөөн оройуонуттан биһиэхэ кэлбиккитигэр эһиэхэ биир махтанабыт. Дьэ уонна чаас кэриҥэ биһиги эһиги үлэҕит-хамнаскыт туһунан билсиэхпит. Быйыл бу Өймөкөөн улууһун үбүлүөйдээх сыла бэлиэтэнэр. Дьэ оттон Өймөкөөн улууһун историятын туһунан аан бастаан кэпсэтэн саҕалыаххайыҥ. Оттон кылгаста билиһиннэрдэххэ, биһи улуу киһибит Ньукулай Уһуковс Кырбаһааҥкын өссө бэйэтин кэмигэр Өймөкөөн улууһун хайыыр буолла эмиэ туспа улуус оҥотторор туруорсар эбит. Аны кини били үөрэттэрбит оҕолоро тэрийэннэр, оттон туруорсаннар 1920 сыллаахха Хүйбахсыс бэсиэн Хүйбахсыс күнүгэр Өмөкөөн улууһа диэн туспа араартараллар. Байаҕантай улууһуттан. Дьонтон ыла бу Өмөкөөн улууһа төрөөбүт күнэ диэн этиллэр. Бэлиэтэнэр. Сылгасты билиэннэрдэххэ этиттик. Дьоттон хорох-хорохторгут бүгүн хассыарда кытары айаннаан кэлбиттэр Өймөкөөнтөн дьэ хас чаас билигин айан суола? Оттон ким хайдаһыт жарыттан 14 чаастан 17 чааска хорохтору хуукка да буолуохтарын хайдах айанныылларыттан. Билин хуол үчүгэй буолан түргэн. Хылбыр хатыһыт Дьоттон Өймөкөөн улууһуттан Өймөкөөн нэһилиэгиттэн иһикэллигит. Өймөкөөн нэһилиэгэ дьэ төһө улаханый, төһө нэһилиэнньэлээх буоларый? Оттон уруккута били хэбискэ кэмҥэ хүддээх улахан нэһилиэнньэ туох буолла улуус. Ото кэлин буолла ити бидискэ таһабанна били дьиҥ олохтоохтор бэйэбит эрэ хаала олоробут. Биэс тыһыынчаттан тахха киһи буолуо дии. Онтук буоллаа буолара. Улахан элбэх дьэ киһитэ. Дьэ чаабытынан иннигэ ааҕаҕытта билигин. Дьоттон Семен Семенович бэйэҥ тускунан билиһиннэр бу Дуораан эр дьонун ансаамбылыгар эһиги тэриллэн, бу хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлии сылдьар ансаамбылый? Оттон Дуораан ансаамбыл тэриллибитэ 2007 сыллаахтан. Бу директорбит оччолор директор диэбит. Директор диэбит. Бастаан кэлэн күтүөттээн кэлэн бу бэт үтүө дойдуттан Тянна бэйэтэ билиһиннэриэҕэ баһастан бэйэн кэпсиэн булан. Дьэрэ Филипп Васильевич, Өймөкөөҥҥө тиийбитин хас сыл буолла, хас сыллаахтан дьэ күтүөттүү сылдьаҕын? Өймөкөөҥҥө 2009-ка тиийбитим. Онтон 2009-ка ыал буолабын. Уонна 12 сылтан 13 сылтан Өймөкөөҥҥө олоробут. Кыһын онно тиийэн олорбутум. Онно кулуупка үлэлии сылдьаммын арай манна уолаттар ыллыылларын көрөбүн бу дии. Уолаттар бары биир сольник бэйэлэрэ ыллыыллар, бэйэлэрэ айбыт ырыалардаахтар. Ону токкуйдаан бараммын бэйэ уолаттары мунньан ансамбл оҥорорум дуу диэн буолла. Ити 2007 сыллаахха Дуораан диэн оттон бары түмсэммит, аат ылынаммыт, онтон ыла бүгүҥҥээҥи да ыллыы сылдьабыт. Оттон ол биһиспитигэр уолаттар бары талааннаахтар. Ырыа айааччылар бааллар. Ол курдук улахан ырыа айааччыбыт Любомир Кондаков буолар. Уонна бу Сэмэн Сиипсэп. Кинилэр ырыаларын биһи сүнньүнэн ыллыы сатыыбыт. Бэйэбит дьоммут ырыаларын. Уонна буттан иһин эдэр уолаттар састааппын эмиэ эдэр уолаттардыын орто хаас уонна хаастаах диэммин кэҥэтэбин аха. Дьото бэйэҥ музыкальнай үөрэхтээххин дуу бу туох анаатын эйиэхэ бу маннык ансамбл тэрийиэххэ наада эбит диэн кэллэ. Мин бэйэм була культура колледжын бүтэрбитим. Өссө миэнэ буллаҕына дьигинэн фольклорнай, дэгэрэн ырыалар ыллыыр этим. Онтон бу уолаттары кыттаттан ырыа ыллаан боробулуохха түмүөххэ нэһилиэктэр иҥкэрийдэххэ бар ансамбллаахтар үчүгэй баар. Холобура мэйэн хаалыскартахпына Төлөн диэн ансамбл баар аар саарга атырбыт, ити Уус Алданнарга бааллар Курбуһахха. Эмиэ Дуораан диэн ансаамбыл баар. Чурапчыга баар. Чурапчыга бааллар, чэ, Намҥа бааллар, ынырык элбэх ансаамбыл баар. Ону мин эмиэ ансаамбылга урут Мэҥэҕэ сылдьаммын ити мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Тиэлигититтэн төрүттээхпин. Онно Тиэлигигэ Үрдэл диэн ансаамбыллаах этибит. Эр дьон ансаамбыла. Ол онно ыллыы сылдьыппыт. Борис Михайлович Борис Михайлович диэн баара. Биһи хаамай улахан киһибит. Билигин кини салалтатына аан бастаан ансаамбылга сылдьыбытым мин Борис Николаевичка. Онно кини Үрдэл диэн ансаамбылы тэрийэн онно биһи эмиэ ыллаан-туойан кэллэхпит дии. Ин элбэх туохтарга ситиһиилэри ылбыппыт. Онтон кини тэрийбитин көрөн бараммын мин эмиэ боруобаланан көрүөхпүн диэн ити хоту тиийэммин ити боруобалааммыт бу. Күн бүгүнү да ыллыы сылдьабыт уолаттаргытта. Бэйэҥ оттон хүрүн үлэн тугуй, тугунан дьарыктанаҕыный? Мин буллаҕына бэйэм ити Тымныы оройо культура киинигэр үлэһиппин. Онно була ити формирование куруһуоктар туохтара ааччылар булу. Оҕолорго. Ду улахан дьоҥҥо Бу ансамбллар ба. Ансамблларга. Куруһуоктардаахпыт. Бу биһи курдук эмиэ биһи курдук эмиэ бу кэрэ аҥардарбыт эмиэ ансамбль тэриммиттэрэ саһарха диэн. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Американские звезды диэн конкурс буолла. Оннуттан былырыын биһи кыайбыт дьон буоламмыт жюри бөҕө буоллубут. Оннуттан бэйэбит ол кыргыттарбыт ансамбллара эмиэ гран-при буоланнар инники диэки хардыы бөҕө оҥорон эрэллэр. Дьэрэ Айар Старков ииттэн хаалыахха кэпсэтиини бэйэҥ тускунан билиһиннэр, бэйэҥ төрүт олохтоох буолаҕын. Аха мин Өймөкөөҥҥө төрөөбүтүм, Өймөкөөҥҥө улааппытым. Оскуолабын бүтэрэн баран колледж культуры үөрэммитим. Ол сылдьан саҥа ырыа күрэххэ кытта сылдьыбытым. Онтон дойдум хайалара дойдум салгына төттөрү ыҥыран дойдубар тиийэн түөрт оҕолоохпун, кэргэннээхпин. Билигин Биэрэ Күрдэ диэн Өймөкөөнтөн сэттэ километр ыраах турар учаастакка заведующайын үлэлиибин культура дьиэтигэр. Бэйэҥ эрдэттэн оҕо таллыыр этиҥ. Бэйэм аһа оҕо ыллыыр. Саҥа ырыаҕа кыттыбытым диэтин. Бэйэҥ оҕотох дуу бөлөҕүнэн дуу. Ээ бөлө ээ оҕотоҕун диэ. Ханнык ырыаны ыллаабыккыный? Кэрэтиэн орто дойду олоҕо диэн ырыаны Галина Фролова тыллара, Анатолий Горохов матыып оҥорон биэрбит. Сөп дьото билигин бу ансамблга ыллыыгын. Дьэ тугу биэрэрий бу ансамблга ыллыырыҥ? Оттон биһи уже бу ансамбл дьоно туох биир дьиэ кэргэн курдук буоллахпыт. Бу ансамбл самай эдэр ырыаһыта мин буолабын. Онон бу убайдарым курдук аха били убайдарым кэлэн холуннарын истэн, хэлэһэн. Онно бу бары куоласка арааран ыллаатахпытына били үчү баай халгын кэлэр маннык. Куоласка ким араарарый? Куоласка Бэҕит көмөлөөн. Ньургун араарар. Дьэрэ Ньургун, бэйэн тускунан билиһиннэр, эниме төрүт олохтоох буолаҕын. Мин биир күрдэгиҥҥэ олоробун, олорбутум. Билигин Мекаҥҥа олоробун. Кыра эрдэхпиттэн эмиэ ыллааччыбын. Улуснайга кыттан. Онно туох иккитин чугун биир сыллаахха колледж культура үөрэнэ киирбитим. 16 сыллаахха бүтэрбитим. Звукооператорга үөрэммитим. Оны идэҕинэн билигин үлэлии Онно идэбинэн туохха бастаан биэри күрдэйиҥҥэ үлэлээбитим, онтон Өймөкөөн тугар бөһүөлэгэ бэйэтигэр киирбитим. Биэри күрдэтиэн тугуй? Кыра нэһилиэк туу оройуон? Биэри диэн участок кыракый. Онно туспа бэйэлэрэ эмиэ култуура дьиэлээхтэр да? Онно филиал турар. Филиал. ДК филиала. Ол онно үлэлээн бан билигин Өймөкөөҥҥө баар. Билигин Өймөкөөҥҥө онно эмиэ звукооператорынан. То куолаһы араарааччы эн диэтилэр. Хайдах араараҕыный? Уопсай көмөннөн дуу, хайдах дуу? То туох курдук. Колледжка сылдьаммын эмиэ элбэхтэ истэр этим. Хайдах арааралларын хайыылларын онно үөрэнэн чэ бэйэм слухпунан араарабын диэби курдук. Онно туох эмиэ ноталар эмиэ үөрэтэллэр этэ. Онно онон хиддэтэммин диэби курдук. Чэтэйин көмөлөөччүбүт. Көмөлөөччүбүт. Кыайар була били тыа куула сүдүстэн арааран хайыр туох сулукаш дииллэр. Слухта. Хүлэттэр бекин иттен булла. Ото тыаска ускону билигин эмиэ үлэлии олордоҕун дии. Бэйэҥ оттон оҥорбоккун да. Оҥорор. Бэйэм ту фонограмма оҥороччубун. Такаас биэрдэхтэрин хайатар. Баҕалаахтар биллэрдэхтэринэ. Биллэрдэхтэринэ дии курдук. Онтон дьэ репертуар өттүтүн ылан көрдөххүнэ хайдах талаҕатый? Үксүн бэйэбит бэйэбит биир дойдулаахтарбыт ырыаларын ыллыы хатыыбыт диэн эттигит дии. Онтон биһиги репертуарга эмиэ Бэйэбит дойдулаахтарбытын бу эмиэ мелодистарбыт ырыаларын ылыһатыыбыт. Оннуттан хыылай барытын буолнай буотах гынан баран биһи кинилэр ырыаларын ыллаан баран ити урукку ырыалартан ыллыһатыыбыт уонна биллэр ырыалартан. Холобура били сорох ырыалар урутулланам ылламмакка иҥ халааланчылар дии. Ол оннук ырыалар ыллыһатыыбыт, оннор биллэр хоҕустар ыллыыбыт. Чэһин араас көрүҥтэн барыттан ылаан көрөбүт. Ансамблга төһө киһи сылдьарый? Ансамблбытыгар ахсыабыт. Биһиги хастааппытыгар. Бу билигин бу манна түөт буолан кэллибит. Түөт киһибит оту үлэлэриттэн кыайан көҥүллэппэккэ үлэлэрэ мэһэйдээн кыайан кэлбэтилэр. Онтон хааман толору хастааппыт ахсыыбыт. Кинилэр эмиэ туспа идэлээх дьоннор бу биир кэмҥэ түмсэҥҥит ыллыыр буоллаххыт дии. Сорохтор бу ансамблбытыгар чэ ким эрэ кочегар, бу ким онну бары араас-араас үлэлэр. Ол иһин били бириэмэлээх болохото мустабыт. Онтон бары эмиэ дьэ бырыан ыллыахха наада. Аны ыллым да бырыан ыллыбыт диэн буотах. Бары маны сүбэлэһэн бырыан ыллаатахпыта хайдаҕый, барсар дуу, барсыбат дуу бары мунньахтыыбыт. Онтон биир сүбэ ылан баран бычча бырыан ыллыахха диэччибит. Элбэхтэ ыллаан көрөн, баҕар табыллыбат иин буолуон сөбө буолуо дии. Дьэ то таҥас сап өттүтүгэр ким улаханнык эһиэхэ онон дьарыктанарый? Дьэ таҥас сап өттүгэр бу кэнники тэһин таҥастарбытын чэ бастаан аттан ансамбль тэрилиитерин бүттэ борустуой буолла дии. Ыллын даҕаны таҥас кэлбэт, Москва куорат биир күнүн тутуллубатаҕа. Ол иһин көстүүм главнайбыт. Аны то көстүүмүтүгэр иккис сырыыбытыгар биир өҥнөөх көстүүм Тихыя бай баран испиппит. Бу кэнники билин таҥастанныбыт. Эйин хаста даҕаны ыларыттар таҥастанныбыт буола. Таҥастарбытыгар буоллаҕына туох бу коллегаларбыт кэрэҥэрдэр да аннык көмөлөһөн кинилэр кинилэр баар буолан бу. Аны эскиз маннык маннык эһиэхэ бассыы маннык бассыы улейин таҥаспыт үттүн кинилэр эмиэ көрөллөр. Ото дойдугутугар төһө элбэх тэрээһин буолары, оннотон эһигини хоох кэнсиэттэр иин буолбаттара болуо. У тэрээһин тэрээһин элбэх буолла дии кулуупка иһин биир. Холобура эрдэттэн олох бу туох курдук илдьэ кэлбит холобура туох тэрээһиннэр бааллар инник эрдэттэн буолар. Биһиэхэ оттон фестиваль диэн буолааччы. Тымныы тымныыбытын. Ол отокайбытын фестивальбытын хайаан да тыллыыбыт биһи дуорааннар. Оннуттан ыһыахтарбытыгар чэ улахан тэрээһиннэргэ биигин оһох инби буолбат бии дуорааннар инби тахаммыт. Уонна хаамай сүрүн туохпут ахсыс марка аан дойду дьахталларын күнүгэр бу дуорааннар дуораһайаммыт кэрэ аҥардарбытыгар кэнсиэр бэлэхтээччибит. Ээ, бээҕит. Бээбит. Хылы кэнсиэри. Хылы кэнсиэри. Бу манна үчүгэй диэн бу ахсыы буоламмыт толору хайда баар кэнсиэри биэрэбит. Дует, трио, сольниктар, бары биирдиилээн ылааччылар. Бу манна ахсыан бары биирдии тус-туһунан ылыллар бары. Тоннук эбиттик дьэ аҕыс киһи тон ола ааһан иһэн көрдөрөр буолла дии Аны туран бу ансамблбытынан аны тыыннаах туохтаахпыт Чысхан диэн. Ол онно оонньууллар бу бу Ньургун тэрийэр ону. Онно ол эмиэ бу маннык хастааптан ыллыыбыт тыыннаах доҕуһуолунан. Бэт интэриэһинэй эбит. Ол виаҕыт хас сыл буолла тэриллибитэ? Ньургун этии Яра Ньургун. Хас сыл эбит олор машы урут урукуттан эти аталгон сыллаахтан диир курдук. Онтон алганан тастаба уларыйан уларыйан оннук биэхэ диир курдук. Өссө те агон сылларга Каратоҥул диэн клуб клуб эмиэ учаастак бар каракай. Ол онно ол клуба тэриллибитэ бастаан Чысхаан диэн биһиги убайдарбыт тигин хайдылар этэ оччолорго. Хэтте уон сыллар бүтүүлэри агон сыл хаҥаллара буолла. Ол кэнниттэн эмиэ били Харатуҥулга хаҥа туохта тиийбиттэр специалистэр. Ол иннинэ була мин ийэлээх аҕам үлэлииллэр этэ. Кини ийэм худрук, аҕам дириэктэр этэ. Ол кэнниттэн ити эдьиийим Максим Семеновна билигин управление начальнига. Кинилэр хаҥа специалист колледжы бүтэрэннэр специалист буланнар күдүөппүтүнэн Николай Иванович Сипсептиин Чурапчы Мугудуйа. Аны үрдэ талааннаах киһи буланнар, үрдэ үлэ ийэлээҕэ толбуйаннар эмиэ үлэлээн киирэн барбыттара. Онно дьэ эмиэ Чысхаан группаны хөргүтэн күтүөппүт. Дьэ онно эмиэ оҕо бөҕөтүн музыка үөрэнэн ыллаан туойан Баймөкөөҥҥө эмиэ үрдээн биллэн ааспыт туох. Онтон дьоннук Бэриллэр бу. Бэриллэн бэриллэн билигин даҕаны тыыннаах үлэлии сылдьар. Тохтоон хаалбакка Кыратык тохтоо Тохтоору гынан баран биир уолта таххан иһэллэр баран иһэллэр. Оттон холобура эрдэттэн көрөр эрдэххит буолуо дии эһиги. Ата биһигини аҕаларгыт, убайдаргыт оонньуулларын. Онно биһигини бу биһинни иннибитинээҕи Чысхаан дьоно дьарыктаатахтара дии. Миигин холобур клавиша оонньуурга үөрэппиттэрэ. Ити курдук кинилэр бэйэлэрэ дьарыктаан хаалларбыт. Салҕанан иһэр буоллааччы. Аны үчүгэй диэн ити бу кулууппут директорыгар Ульяна Викторовна махтанабыт. Бу ВИА тугар этэ холору быйыл хаҥа электрическэй барабан наада баа гастролу барыахпыт диэтэхпитэ хаҥа барабан ылла. Сонон таһын ылан иһэллэринэн үчүгэй. Өйүүллэр диэн. Оттон чугас улуустарга те нэһилиэктэргэ гастролу бараҕыт. Барабыт аһы дьабыт постоянно дьабыт. Дьон төһө көхтөөҕүй? Тому иһин кэлэллэр дии. Зал толору болар. Кэлэллэр. Дето Дьокуускай куоракка айаннаан кэллигит, эти тэрээһиннэргэ кыттыахпыт диэҥҥит биир сүрүн туоххут ол буоллаҕа дии. Аха, дьэ туохха кыттаары, дьэ хаһан кыттаары ончаҕат. Оттон үһүс дьыалаҕа бу Гагарин дьиэтэ искусство дьиэтэ баар дии. Ол онно кэнсиэр буолуохтаах бу улууспут талааннаах дьонноро кэлэннэр быыстапка да тэрийэбит, улахан кэнсиэр оҥоробут, ол онно кыттаары кэллибит бу. Уонна туох тэрээһиннэр өссө буолалларый? Оттон бүгүн холобура туох буолар? Били хаҥа дьыллааҕы угутууматыы. Ол Өмөкөөнтөдө чысхаан кэллэ уонна кини арыалдьыттара. Кэлэннэр аһыахтаахтар тугу. Ити «Зима начинается с Якутии» диэн кыһын саха ириттин хаҕалана диэн фестиваль чэрчитинэн. Онно ол ити чэрчитинэн биһи бу аан бастакынан Өмөкөөҥҥө маппыппыт харыйабытын. Оннук Өмөкөөнтөн хаҕаланар дии. Онтон хаҕалаабыппыт. Онтон бу хассын туох умайыахтаах манна. Бүгүн умайыах. Бүгүн киэһэ түөртэн биэстэн умайыахтаах киэһэ. Аха, дьоттон дьон тун этээччилэр дии. Хоту дойду дьоно олох ырыаны ааһан иһэн ыллыыллар, хайдах эрэ олох ис истэриттэн кинилэргэ ырыа кута баар диэн. Хайдаҕый эһиэхэ нэһилиэккэ дьон төһө көхтөөҕүй бу ырыа-тойук өттүтүгэр? Уопсайынан ырыа диэн туох буолла дии. Киһиэхэ били араддьыаҕын, дууһаҕын чэпчэтэҕин чэ, ондо күн даҕата үктэн игин хайааҥҥын һэргэхсийээри, уонна уолаттары талтыһаары, уопсайынан хахаҕа баат диити. Атыыра оҕоһугар олордо да олоҥхолоон бара диэбит курдук. Хас биирдики ырыаһыт буолла. Улен сүрдээх сүрдүк. Эми биһиги курдук ырыаһыттар элбэхтэр онно. Атын оҕолор да бааллар, кырдьаҕастар да убайдарбыт да бааллар. Биһиги даҕаны кэрэҥардарбыт даҕаны. Осенан ырыаргыстаах дьоммут үһү. Оннук. Ото эдэрдэргэ хайдаҕый? Отон биһиэхэ туох эмиэ ырыа диэн туох буоллаҕа дии. Аралдьытар. Аралдьытар бу ыллаама холобур биһиги дьоҥҥо тугу баҕарарбытын тиэрдэбит да. Бу холобур убайдарбыттан мин бэйэм эмиэ сольно ыллыыр буоламмын ырыа гыммыт дьаһарбар наһаа үчүгэй. Бу холобура хэмэн Хипсептэн мин Саҥа дьыл диэн ырыатын быдьаан ылан саҥа ырыаҕа эмиэ шибайтык хайа ой бытыттан көҥүл ылан билигин буолла Любомир Кондаков диэн эмиэ убайбыкка ийэн кэлбэтэ үлэтиттэн хайаан кэниттэн эмиэ ырыа ылан Хотой уола диэн хаҥа үрэх хаҥа үрэхтээри сылдьабын эмиэ ол ырыаны ити курдук Ото эйиэхэ күүс-көмө буолаллар. Буолаллар бөҕө буоллаҕа Түгэнинэн туһанан бу кыайан кэлбэтэх дуораҥҥа баар уолаттарбытыгар итиистиҥ итиистиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Көрө олорор буолуохтаахтар. Биир нэдиэлээхтэргит тото көрөн олороллоро буолуо. Аха, дьэ хас күҥҥэ кэллигит? Ата биһи ол кылаамна туох үһүскэ да буолла дии. Үһүскэ. Онтон төрдүстэн бэстэн төттөрө айанныахтаахпыт. Дьэ уонна таһаҥа дьылгытыгар бэлэмнэнии номнуо хаҕаланара буолуо дуу? Дьылбыт кэллэ дии. Тугу бэлэмнии сылдьаҕыт да биэрдэ тулаахтаргытыгар. Оттон саҥа дьылбытыттан эмиэ хылын айата представлениенан туруорааччыбыт. Былырыын эмиэ ураты представление туруорбут Аксинья Владимировна. Онто быйыл эмиэ дьэ атыны туруоран дьону соһутуохтаах. Сөп дьэ. Салгыы то биһиги угуйукка тохтуохпут, ол кэннэ биэриибитин иннин диэки ыытыахпыт. Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии, салгыы иккис түһүмэхпитигэр ырыа-тойук даҕаны истиэхпит, онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги күөҕэ кыраҥҥытыгар уонна Тэтим Саха радиотыгар Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии салгыы бэйэтин үлэтин ыытар. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиирбит туһунан эһиэхэ санатабыт. Өскөтүн ыйытыылаах, баҕа санаалаах буоллахытына эрийэн кэлэҥҥит биэриэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66. Бүгүн Өймөкөөн улууһуттан Өймөкөөн нэһилиэгиттэн Дуораан эр дьон ансаамбыла биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олорор. Ону тэҥэ биһиэхэ студияҕа Алексей Потапов кыттыһар. Дьэ, байааҥҥа доҕуһуллаары бэлэм олорор. Аха, онтон бачча ыраахтан кэлбит дьону биһиги тутан ыламмыт тыыннаах эт куоластарынан, тыыннаах доҕуһулунан ыллатарга сананныбыт. Аха, онтон ырыаны аан бастаан билиһиннэриэххэйиҥ уонна толороргутугар көрдөһөбүн. Бу Любомир Кондаков диэн биһи ансамблбыт биир тутаах киитэтэ мелодиспыт. Кини ырыатыттан толоруохпут «Умулларыма» диэн. Хас сыллаахха хуруллубут ырыа буоларый? Бу ырыа хуруллубута иһин ыраатта. Балайда булла. Ылланар. Эрдэ ылланар этэ. Ылланар. Бастаан бэйэтэ ыллыһынчыбыта. Онтон. Онтон дуэттар булбуппут, онтон дуран. Билигин ансамбл толорор диye. Сестиэххэйиҥ ырыаны. Харбыт бэлэ, харбыт бэлэ, уллан бүппүт, уллан бүппүт, сылбыт бэлэ, сылбыт бэлэ, сыллан қалбыт, сыллан қалбыт, ол тухары, ол тухары, бағасана, бағасана, ситтер бөдө, туттарбата. Судургутук, судургутук, солланаммын, солланаммын, кэлтэҕэйгэ, кэлтэҕэйгэ, кэстэрбиппин, кэстэрбиппин, күннээҕинэн, күннээҕинэн, көччүйэммин, көччүйэммин, аналлаахпын, куоттарбыппын. Умулларыма, уйан сүрэхпин, уйгурдума хараҕым уларын. Умулларыма, уйан сүрэхпин, умулларыма, умулларыма, тапталын төлөнүн. Аспыт сылга, аспыт сылга, өһөн қалбы, өһөн қалбы, таптал уотун, таптал уотун, эрэй биппин, эрэй биппин, былырыңы, былырыңы, қарга солгун, қарга солгун, быйыл кэлэн көрдө биппин. Умулларыма, уян сүрэхпин, уйгурдума хараҕым уларын. Умулларыма, уян сүрэхпин, умулларыма, умулларыма, тапталым төлөнүн. Умулларыма, уян сүрэхпин, уйгурдума хараҕым уларын. Умулларыма, уян сүрэхпин, умулларыма, умулларыма, тапталым төлөнүн. Дьэ, олус үчүгэй, сэргэх, киһи сүргэтин көтөҕөр биһиги ырыаны истэн аастыбыт. Отто бу манна куоласка арахсаҥҥытыллыгыт. Аха, дьоттон аҕыс буоламмыт ыллыгыт диэтиит, манна дьэ хасты киһинэн арахсаҕатый? Оттон үһүн юлиан үс куолас быһалаах. Үс куолас. Дьэ хайдах атыырбытынан, хайда табылларынан. Аны биһиҕэннэ били профессиональнай туох диэн уох буолла дии, хара биигин диэн. Бэйэбит хайдах Баҕарбыппытына. Баҕарбыккытынан. Аха, то биир ырыаны дьэ төһөр үөрэтэн, таҥан, бу чочуйан таһаараҕатый? О дьэ ырыаны үөрэтэргэ араас ыллыбыт таллаабаппыт иһин чочуйабыт. Ин ыллаан ыллаан аамай туохпут тылын үөрэтээһини. Онно ыараханы көрсөҕүн. Онно ыарахан. Туохха онно ыараханын олох ылынан испэккит дуу эбэтэр? Оттон хороҕор ким эрэ суох буолар, ким эрэ баар буолар. Хороҕор бары баар буоллахпыт үчүгэй, онтон ким эрэ эмиэ кыһалҕаланан кыайан кэлбэт, илэ ханнара баран хаалбыт буоллаҕына эмиэ биир-икки киһи уох буоллаҕына эмиэ. ыллыырга эрэйдээх баҕабыт. Оттон үйэтитии өттүтүгэр дьэ хайдах үлэни ыытаҕытый? Бу ырыаларгытын бэйэҕитигэр уһулаан хааллараҕыт дуу, то клип тостуута билигин үйэтитии буоллаҕа дии. А так туох ити инниккен сиэрдэргэ эбэһэт бу кулуттарбыт хайыллар. Видео бар тустаналлар. Уннетин хороҕон олохтоох туунатар катааччылар муна архив куту хаалан иһэр буллаа дии. Ото ырыаҕытын туспа? Так туспа таһын былааннар баар булуохтара дии. Звука туохпутугар. Звуковой студиялаахпыт бэйэбит. Диэн баран Ньургун диэки көрө Дьи Ньургун. Устуон наада диэ. Тоннук ээ киһи биир бу билигин хастаабытын холобура аныскы сылга эмиэ уларыйыы тахсан ыллаабат да буолан халыаххытын сөп буоллаа диэн оттон үйэтитии наада курдук эбит. Дьиҥэр баа. Наада. Хаам үчүгэй диэ бу ансамблга бу ахсыан бары баарбыт. Ким да барбата, ким да кэлбэтэ бары ахсыан илдьибит. Хыдьаҕыт. Бу уон хэттэ сылтан Аа, хыдьабыт бу маннык. Шүй булаатта тэҥэ дьаргыт. Тон хим бир кадер үйэтитии бар буолаана олус шүй буолуо этэ. Бу холобура радиоҕа даҕаны биһиэхэ ыыттахытына биһи истиэтибит буллаа дибиитэ дөдулаахтаргыт республикада олохтоохторо элбэхтик истиэтилэр. Хайыбыт эти былаанны ыдьабыт, билигин запистааммыт биһи радиоҕа бириэхпитин ырыаларбытын эмиэ баҕарабыт. Онто үчүгүйдик оҥордохпутун эйгин үргүн. Запистаатахпыта дууппутун. Сөп дьоттон икки сырыаны тутатына истэрбит туу Алексей олох баянын такыйан олорор. Ырыаны билиһиннэриэххэйиҥ бастаан. Тон бу былыргы ырыа дии. Үрдээ үчүгэй эми бэйэбит бүлээн ыллыыр ырыабыт. Таким диэн этэйбэ. Кими ата? Бэйте ырыаларбыт аатын кырдьык хайаан Микрофоҥҥа чугаһаан биэриҥ, арый тэйэн хааллаһаҥ. Чаллыкка. Саналар бу илэ көһүннэ Сайылык алтано сыһылар Үчүгэй, үчүгэй күнүнэн Үт туран, үт туран халлама Мулга сайылын ферматы Түптэ күөх буруотан унаран Кыталык, кыталык кыргыттар, кыргыттар лыах буолан дайаллар. Sana бар бу илэ көһүннэ Сайылык алтана сыһылар Үчүгэй, үчүгэй күнүнэн Үт туран, үт туран халлама Үчүгэй, үчүгэй күнүнэн Үт туран, үт туран халлама Олус үчүгэй. Дьэ хадара ырыаларгыт истиҥ эйиилээх, хадара урукку биле ди. Аха. Биһи ийэлэрбит аҕаларбыт ыллыыр хаҕынааҕы ырыалар диэн. Оттон эдэр дьонтон ыйытыам этэ дьэ маннык ырыаны эһи хайдах ыаналыыгытый, төһө снаҕатый маннык эбэтэр эһи арый эдэрдиигин ырыаны ыллаарыннахыт нобайдаргыт истибэттэр. Олох истибэттэр. Инна биһи киджайын ырыатыллыахпытын. Онньаты. Бу самый өбүлүүр ырыаларбытыттан биирдэстэрэ буолар. Там хайдах даҕаны кини уруккырыы буолбутун иннигэр бу билигин даҕаны билигин эдэр да дьоҥҥо эмиэ вообще баайтык иһиллэр ырыа. Мен биир бэйэм холобура эмиэ дораннар репертуардарыттан биир хэбилээн ыллыр ырыа. Оттон Ньургун бэйэҥ бу толорор ырыаларгыт атыттар, онто бэйэҥ хайдах ырыалар истэҕиний? Ырыалар истэр ырыам любой ырыаны истиэхпин эп. Куһаҕан үчүгэй диэн арабаппын. Араһан айыттан барыттан истээтибин туох маннык туохха музыка оҥорорго маннык наада буолуу диэн маннык истэрбэр бага туох курдук. Кэҥээн иһэр. Туох дии буолар. Кэҥээн иһэр. Кэҥээн иһэр диэби курдук. Бэйэҥ отто маннык ырыалары толороргор тугун ордук ырырҕатар курдуккуна холобура тылыгар, толоруутугар. Улахан тугу да ырыгыппат курдукпун. Та кулас карар ген устнаснарар мөшүн Туох тахсан кэлий диэн да бүтэһигэр элбэхтэ точчочуллан таҕыстан. Куласка хайтарга быдан чэпчэки. Дьэ Семен Семенович эн бэйэҥ оттон ырылааххын хоруйбут. Аҕыйах баар. Ыраатта дуу хоруйбутуҥ? Оттон ол бастаан ити тоҕуна сылларга Чысхаан группаҕа эмиэ киирэн бараммыт туох диэн буолла биирдии хайаан да бэйэтэ туспа ырыалаах буолуохтаахпыт диэммит. Онтон сылтаан дьэ бэйэбит айбыта буолбуппут. Ол дьон чэ кыра-кыралаан инник ырыала таххыбыттара. Аны наһаа уһулуччу диэбэппин гынан баратта. Ыраатта да хас сыл буолла айыллан тахсыбыттар. Тоҕуон чэ мин бэйэм арааһа тоҕуон үстээн иһин хаҕалаатаҕым буолуо диэн ырыа холонон көрүүм. Ырааппыт дьэ. Туох туһунан ырыалары хоруйаҕыный? Отон биһиэнэ бастаан ол таптал да туһунан этэ онтон кэнники иһирбит дойдубут туһунан дьэнни курдук. Сөп. Дьоттон сир-дойду диэбиккэ диэри дойдугут туһунан өссө ахтан санаан, үксэ олохтоохтор тугунан дьарыктаналларый? Ото биһи тыа дьоно үгэспит наһаа киһи үөһэнэн туһыл гыбытын ахпыт уонна ити табаһыттарбыт эмиэ үчүгэй диэн нэһилиэк баар эбээн национальнай нэһилиэгэ кинилэр була ыстаадалара табалара көрөр буоллахтара дии ата биһи буоллаҕына бу Өймөкөөн Томтор үчүгэй Төрүт Хара Тумул Биэрик Үрдээби ынах уонна сылгы үчүгэй көрөбүт истэбит бэйэ хаһаайыстыбалаах бэйэ хаһаайыстыбалаахпыт Ол быһыгар сүрүн үлэлээххит, ол быһыгар ырыаллыгыт. Аны кыратык били Өмөкөөн туһунан билиһиннэрдэххэ туоҕа бу тоҕо Өмөкөөн тымныыны диэн Аны биһи били хайалаах дойду буоламмыт хитбитин бу Өмөкөөн улууһун түөрт улуу ис хайа эргийэн турар. Бу мантан холобура куорат диэки тайнаатаха бастаан дьааҥы хис хайаларын туораан туруубун. Дьэ онтон бу Өмөкөөн хиригэр тиийдэххинэ бу хот өттө таас кыстаабыт диэн билин Требетчерского диэн ааттыыллар. Онтон илин өттүбүтүгэр Халама ис хайалара хахаланаллар. Уонна соҕуруу өттүбүтүгэр Дьугдьуур ис хайалара. Дьэ бу түөрт улуу ис хайалар бу Өмөкөөнү иилээн тураннар били бэйэтэ туох курдук айылҕа бэйэтэ оҥорбут тугун ол куйун курдук. Ол иһин били куйаартан түһэ тымныы онно дьэ үөскээн дьапталга биһиэнэ уонна үчүгэй диэн кыһыммыт тыала суох. Турар тымныы. Улахан тымныылар түстэхтэринэ турар тымныы буолан хаалар. Он ол эрэ иһин тулуйдахпыт буолара. Тыл түстэ иилэн. Аны аны ити биир дьиктитэ буоллаҕа дии. Тымныы хады үөскээн иччилэнэр иһэ. Аны иккис дьиктитэ диэн буоллаҕына бу тоҕой мөкөөн мөкөөн диэн ааттааҕа диэҥҥэ. Биһир bir дойдубут дойдубутугар бэс сүрдээх элбэх туохтар бааллар. Кыһыннары тоҥмот хирэн танаккар уулар. Ону биһи өйүмү диэн ааттыыбыт. Бу өйүмү диэнтэн мөкөөн диэн тыл таххыбыт. Инньэ гынан биир мөкөөмө биир дьиктитэ эмиэ бу кэлэр ыалдьыттарбыт хаама өһөҕө көрөр айылҕа көстүүтэ бу дьүктэлэрбит буолаллар. Ханнык даҕаны аан быдаан тымныыларга тоҥмоттор. 60 да градус буолла. Устааталлар. Интириэһинэй Оолон туйбут уолуччу. Уонна биир дьикти дьиктилээхпит диэн туох бар өссө. Кэпсээттэн кэпсээн диэбиккэ дылы. Биһи хирбитинэн Бүлкүрөҕө диэн барар. Ото хас да улууһутаарай гына биһинэн эмиэ аһар. Бүлкүрөҕө диэн була эбээннии тылтан таһардаха туох диэн ыалдьа икки туохтаах ман халаалаах. Ол халаата буллаҕына биир халаата интэриэһинэй диэн туохха чуумпу Тихо океаҥҥа түһэр. Икки салаата була бу хотугу байкалга тиийэр. Онно бу 5-6 сыллааҕыта Ньучча географическое обществота экспедицияны тэрийбитэ. Полюс холода объединяет океаны диэн. Олун ити бу Тихий океантан биэс моторунан тахханнар водометтарынан тахханнар бу Охот үрэҕинэн бу дүлкүнэн таххан бара тугунан койдуһунунан индигиинэн бу хотугу устаан муора тиийбиттэр. Бу кэнтиини быһан. Инник инник үрэх аан дойду оҕотох бу хах иһиригэр эрэ баар. Дэн тирэхини эбит олох кэпсии олордохпуна харахпар ойуулаан көрдүм өймөкөөнү. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ биэрэбитин түмүктүүр үһүс түһүмэххэ үктэниэхпит, ханна даҕаны ыраатымаҥ, биһигинниин бииргэ тэҥҥэ буолуҥ, тэтим чааһыгар айар дьон биэрии. Өссө үтүө күнүнэн бу түгэҥҥэ биһиги радиобытыгар, биһиги телевидениебитигэр саҥа холбоспут буоллаххытына эһиэхэ санатабын, тэтим чааһыгар айар дьон биэриим. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускай куоракка Тымныы полюһунан аатырар Өймөкөөн улууһа тэриллибитэ 105 сылыгар анаан Дьокуускай куоракка Өймөкөөн улууһугуттан, Өймөкөөн нэһилиэгиттэн Дуораан эр дьоно ансаамбыл кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Дьоттон биһиги тыыннаах доҕуһуолунан, куолаһынан, эт куоластарынан ыллаабыт ырыаларын истэн аастыбыт. Антон, билигин эмиэ ырыата истиэххэйиҥ дуу? Ханнык ырыа буоларый? Ферма кыргыттарыттан киһи барыта бэркэ билэр ырыата, ону толорон көрүөх. Билэр дьонум, доҕотторум, биэс бэһиэлэй кыргыттарым, үөрэ даҕаны мин көрдүм, үүт көрүйэ ферматыгар, көр хайда курдук көр, көр күлэйэр мичилиэ тураллар, көр хайда курдук көр, көр күлэйэр мичилиэ тураллар. Тоҕус былас да буолбатар, докторуһун суохтахтар, туйарыма кура буолбатар, туналҕаннах ньурдахтар, көр хайда курдук көр, көр күлэйэр мичилиэ тураллар, көр хайда курдук көр, көр күлэйэр мичилиэ тураллар. Билэр дьонум, доҕотторум, биэс бэһиэлэй кыргыттарым, үөрэ даҕаны мин көрдүм, үүт көлүйэ ферматыгар, көр хайда курдук көр, көр күлэ-үөрэ мичилиэ тураллар, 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 үөрэ мичилиэ тураллар. Айка бүтүбүт. Наһаа үчүгэй дьоттон салгыттан Филипп Васильевичтан ыйыттан ыйытабын тон бу олохтоох дьонтон ыйыттахына билэ этээчилэр дидиэ бэйэҕит дойдугут дьонун туһунан кэпсээҥ кинилэр хайдахтарый кинилэр уратылара хайдаҕый эһиги улуускут дьоно диэн ди Атын атын дьону биһи билбэт буоллахпыт дии үчүгэйдик диэн хоруйдааччылар ол иһин ыйыттан то күтүөттүү тиийбит киһиттэн ыйыттан ыйытабын дьэ Өймөкөөн улууһун дьоно эргэтэ хайдаҕый эн туохтарын хаамай сэргии сэҥээрэ сөҕө махтайа көрөҕүнүй Онтон Өймөкөөҥҥө дьоно эргэтэ миэхин үчүгэйдэр, тэһин үчүгэйдэр булу үчүгэйдэр бөҕө Күн бүгүн диэн да олоробун. Онтон хаам үчүгэн Өймөкөөн айылҕата ураты. Айылҕата онно киһи миэхэ чугас, булта-алта. Оннуттан син бииртэн төрөөбүт да дойдум Өймөкөөн да барыта син бииртэн курдуктар миэхэ. Дойду оҥоһуннуҥ. Оттон иккис дойдум буолар бу. Төрөбүт дойдум эмиэ. Онтон бу тугуна туһанаммын бу бэһис чыһылаҕа бу уолаттарбын илдьэ төрөөбүт дойдубар Мэхаҥаласка Тиэлигэ тиийэн кэнсиэрдиэхтээхпит. Онуттан имиттэн биир дойдулаахтарым кэлиэхтэрэ диэн бигэ эрэнэбин. Оннуттан бу холобура ти этэллэр дии хоту маннык буолуу хотуннук холобура оннук дьоннор маннык хотуннук куотайын биир бары биирбит эһэм биир туох татына холобура мен хоту тиийэн барам олох билбэс билбэт тиийдэм дии тиийэн барам эмиэ олох бэйэм билэр дьонум курдук алтыһан билэн олох хем биир бэйэлэрин хоту курдук сылдьабын билэн то. Бултугун алтыгын диэн эттиҥ? Бултаан алтаһа бүлүүбүн. Сүнньүнэн тугу бултугун алтыгын? Кус, хаас, балык, те барытыттан бултугун. Онон сынаҕын аҕай. Таамай, хаамай. Хаамай астынар гол. Кэтэһэрим, хаамай, күүтэрим уолба. Бултаах алтаах дойду тиийэн баран. Оннуттан туох этэй? Бу хаамай тирээнэ диэн хотуттан хоту баарбын диибин бу дии. Таба бөҕө буолуо дииллэр. Харахтаан табаны көрө иликпит, ол Өймөкөөҥҥө таба уһуох. Сылгы уонна ынах сүөһэ. Онтон таба буллаҕына ити айаннаан кэлэн иһэммит ити үчүгэйгэ ыстаадалардан ини тахха онно көрөөччүбүт. Онтон сорох дьоннор барыта бөһүөлэк иһэр табаны сылдьаллара буолуо дииллэр. Хоту буолла да таба. Ону көй киирээччи дьоҥҥо. Хоту буолла да таба. Ону буотаата Өймөкөөҥҥө именно то сахалар. Били сүөһүнэн уонна сылгынан оттон бу Өймөкөөҥҥө быйыл уу кэлэн эмиэ ынырыктаах туох буолла. Хаһан да буолбатах лучше булла дии. Хата били этэҥҥэ дьоннор сүөһүлэрин эспэккэлэр, от аҕаланнар, билин дьэ барыта сүөһүлэрин барыта сыл кыстыырга бэлэмнэр. Сөп. Уонна ити бэрт үчүгэй түгэн тутуһан хаалыкка булла дии. Бу хайыҥҥы быһылааҥҥа били ууттан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо биһэ үрдэ күүс көмө булла. Республика барыта көмөлөстө. Бу правительствоттан хагалаан, бу Ил Дархаммыттан хагалаан олохто бу атын улуустартан календарды туох туох дьылы волонтерскай бригада бөҕөтө тиийэн үлэлээн инньэ гынан үспүйдээн ити тутуу бөҕө барда дьиэ бөҕөтүн өрөмүөннээһин Дьон бэс сүрдээх күүстээх үлэлэр бардылар. Аны өссө төгүл бу хаха иһири дьон олохтоохторугар бу өмбөкөөттөр ааттарыттан би үрдөөх улахан улахан махталбытын тиэрдэбит. Оннук оттон бэйэ-бэйэбитин харыстаһа көмөлөһө ырытахпытына буоллаа дии. Аха. Оттон өссө ырыата истиэххэйиҥ. Биир ырыаны бэлэмнээн олоробут. Аха. Ханнык ырыаный? Оттон биһи хол дьон би таптыыр ырыабыт хонон аай хоноһо диэн буоллаа дии. Тохтоон кэллэххинэ Толлубакка эн киири Хоту сиргэ ыалдьытынсан Доҕор атаснаһа элбэх Хоту сиргэ үтө дьоҥҥо Хонон аһыы хонон Хоту сиргэ үтө дьоҥҥо Хонон аһыы хонон Дьиэлээх киһи сэһэргиэҕэ Дьэллэҥ кэпсээн дьиктитин Оронанан туруоруоҕа Талбыт мааны миэстэтигэр Хоту сиргэ үтө дьоҥҥо Хонон аһыы хоноһо Хоту сиргэ үтө дьоҥҥо Хонон аһыы хоноһо Сылаас чэйин кута-кута Туллуктаны хаһайка Тоҥ балыгын кыһа-кыһа Томтоһуту остуолга Хоту сиригэр Дьэ, олус үчүгэй, аха, ыалдьытымсах, дьэттон хоту дьоно диэн этэллэр. Аха, бу ырыа автора кимий? Маннатан араас матыыптаах дьүрүллээх ыллыылар дии бу ырыаны. Ким этэ? Дьэ биһити Уостан уостан испэке. Биир мөлтөхпүт ити туох. Ырыа автордарын умнан кээбит. Ол маны өлбөх пай араанайдаан этэллэрэ. Холобура ким эрэ ыллаата бу бу ааптар диир биир ааптар диир. Аны ким кулаалар. Холобура муомалар ыллыыллар этэ дии. Муоматтан айыллыбыт ырыа. Ону алҕаһаабат туһугар этимэтэх ордук диэ. Оннук эммэт кыйа олбох Бүтүн республика көрөр. Көрөлөр. Онно ол кини айбыта, маны айбыта диэбэт буолар. Алексей оттон бу Дуораан эр дьон ансамблыгар ыллаһар доо тыһатар доо дииллэрэ буолуо баҕар. Аха, бу оттон Дуораан ансамбл Өймөкөөнтөн кэлбит буолан доҕуһуллуур дьонноро кэлбэтэхтэр. Аха, онон бу тутатына Алексей биһиэхэ отто баяҥҥа доҕуһуллаата. Махтанабыт. Алексей бу табаарыспыт быһа гыммакка табаарыспыт ийэммин харазы оонньоон диэппитигэр Уу бирэми бөҕөлөөхпүн хорохтор касты этилэр. Эн биһиги оттон бу Алексей кэлэн бу оонньоон доҕуһуллаабытыр олом барҕа махтал. Ытыс тыаһа. Дьэ уонна биэрибит түмүктэнэрэ чугаһаан эрэр. Онуттан салгыы ансамбл туох былааннааҕый дьэ. Онтон биһиги баҕа санаабыт диэн бу хаас халлаах ылыйдаҕына гостуруолларынан барыахпын баҕарабын. Ол курдук бу илин эҥэргэ кэлиэхпин баҕарабын. Арыһыан туруустарга. Ону кэрийэн холобура туох дииллэр дии. Өлбөҕү кэрийэҕин, оччонон эбиллэҕин. Аннык буолла. Бииһиттэн холобура биир дьиэттэн таххыбакка олорон киһи айдуок. Атын ансамблы кытта билсэн, опыт атастаан. Очайын сайды дүүт. Оннук бэйэкэм арый хайаан эрдэхпит дии. Арый. Улин билин бэйэни көрдөрө дьону да көрө айанныыр эмиэ үрдэ сүр булат. Улин баҕа санаабыт оннук кэриэммит. Уонна өссө бу манна буолар конкурстарга кэлэн кыттан. Оннук аты киһи элбэх конкурска ин кытыннаҕына элбэх опыт талынар буоллаа дии. Оннук буоллаа дии. Биир дьиэттэн кыайан таххахпатарына бэйэбит испите ыллыыллыһытабыт эрэ. Биһири бу муомаҕа тиийбиппит. Муомаҕа баран дьыппыт. Хаһан? Хас туох иннинэ, ковид иннинэ. Ити таба бырааһынньыга буолбута. Ол онно бараммыт ыллаан кэппит. Үрдөө чойыл қалаған биһи. Кэрэ дойду улахан чыстай диэн. Төһө ырааҕый айана эһигиттэн? Тэйчитэ дии. Тон уус-ньараттан аҕыс час айанныгын. Это хуол бар буллаҕына. Бу манна ансамблбытыгар эмиэ ылыы Муома таҥ күтүөт ол баар, Денис Дровняев диэн. Ол кини дойдута буллаҕа дии. Онно ол барыахха инньэ тыл көтөҕөн хата кини диэн биһигини ол Муоманы көрөн улахан чистайга баран кэнсиэрдээн Үрдүө бырааһынньыкка кыттыһан кыттыһан кээппит. Дьоттон Өймөкөөн улууһун үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт тэрээһиннэр бүгүн хасын өйүн ыытыллаллар. Эһэн дьото кыттыыны ылаҕыт. Онон оттон Өймөкөөн улууһун дьонун-сэргэтин бука барыгытын ыҥырыаххайыҥ. Гагарин аатынан култуура киинигэр буолар дии тэрээһин. Онно эһиги эмиэ кыттыыны ылаҕыт, кэлэҥҥит, баҕар күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит көрүөххүтүн, истиэххитин сөп. Оннуттан түмүккэ бэйэҕит баҕа санааҕытын, махталгытын, баҕар биирдэ тулаахтаргытыгар күөх экранынан тиэрдиэххитин сөп. Бу күөх экраны көрөөччүлэргэ онно биир дойдулаахтарбытыгар, мэҥэлэрбэр, өмөкөөттөрбөр, эйиэхэ хаама главныйтан ил масты кытаанах доруобуйаны, онно үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүктэр дүкситиилэри үөһэ чыпчаалга ыргый атык дабайыыны баҕарабын. Оттоннуга айылҕа барыта тылларга тардыһар дии үөһэ күн диэки. Киһи эмиэ үүнэ хайда туруон баҕарабын. Чэгиэн доруобуйаны үчүгэй бэйэт айылҕатынан үрдүө үчүтүк кэнээн тэнийэн иһин диэн. Кэрэ, кылгастык. Привет ыыт баҕар дьоҥҥор көрүөхтэр. Көрөр дьоҥҥо барылар привет. Миин билэр дьоҥҥо индин. Элбэх итиини. Сөп сахабыт сирин олохтоохторугар, биир дойдулаахтарбытыгар, бука барыгытыгар бу кыһыммыт тиийэн кэлбитинэн уонна харыйабыт уота уже номнуо билигин аһаа сандаар хыбыттарынан сандаарара чугаһаата онон бука барыгытын итиитик истинник бу кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин. Дьоллоох доруобай буол. Эһиэхэ махтанабын, биһиги бу студиябытыгар бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар ыллыыр ырыаҕыт дуораана өссө доҕораабатын, өссө даҕаны айар аартыккыт арылла турдун. Онту күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги тэтим чааһыгар айар дьон биэрии биэриибит түмүктэнэр, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.